Ya está grabando. Hola amigos, bienvenidos a un nuevo video y como ustedes ya les había dicho, nos íbamos a ir al bosque y ahora nuevamente nos estamos yendo al bosque y no olviden darle like, suscribirse y comenten qué tal les va a parecer este video. Bueno amigos, ya nos estamos yendo a hacer. Como pueden saber, es bueno estar aquí, ¿no? Y como es algo bonito, ¿no? Mientras nosotros estamos de día aquí es algo bueno, lo que está de noche es oscuro, ¿no? Aquí está abandonado, mi abuelita me contó o sea, yo no creo en eso de que ir a los animales salvajes, chido amigos estar aquí acá arriba. Ya pueden apreciar el bosque. Es algo bueno, ¿no? Sí. Yo vivo abajo, no sé si ustedes conocen, vivo abajo. Subí para acá arriba para grabar este video y para que ustedes les den muchos likes. Miren por arriba cómo es esto, ¿no? A ver lo que pasa en el mundo, ¿no? Nos vamos a dirigir por allá y nos por arriba, ¿no? Ustedes amigos dicen que es malo venir los niños solitos, pero para que ustedes se suscriban a nuestro canal, quiero que les den muchos likes para que esto salga bueno. Miren arriba como es algo medio feo, lleno de bosque, árboles, por abajo también, miren. Ya ustedes pueden saber de que esto es Pesillo, Olmedo, no, Olmedo Pesillo, algo así. Abajo, arriba, es épico. A ver que estamos en un bosque para encontrarnos aquí. Por cierto, para el otro sábado vamos a ir al bosque de noche, amigos. De noche, que va a estar épico el video. Pero vamos a ir de noche que así. Me dicen en los comentarios. Miren abajo. Acá arriba han hecho algo como tubería. No sé si están viendo arriba. Vamos para arriba. Tal vez, ¿cómo se llama? Bueno, amigos, miren cómo es esto, de grande. Podemos saber. Amigos, aquí hay que hacer silencio. Amigos, aquí hay que hacer silencio, como les voy a repetir. Aquí viven unas personas aquí y hay que hacer silencio porque aquí hay perros. Bueno, amigos. Vamos por aquí. Miren cómo es esto, ¿no? Es algo feo. Miren la cantidad de árboles que hay. No olviden amigos suscribirse y darle like a este video.
pasear un poquito. Nos vamos para arriba. ¿Oyeron eso, amigos? Venía alguien. Solo por allá. Y Espero que no nos hablen. Bueno, aquí vamos. oí como un carro. Amigos, el miedo de que nosotros de repente nos hablen es algo bueno. Amigos, miren eso. Miren, miren, graba. Algo se vio allá. Pasó algo. Amigos, ¿no vieron? Lo siento, pero no grabé con la cámara. No grabo con la cámara y... Bueno, amigos, ya tenemos que irnos de aquí ya. Nos pueden castigar. Y obvio nuestra mamá nos puede hablar, ¿no? Y bueno, amigos, directito para la casa. Vámonos, amigos. Sí. Amigos, el miedo, me dio un miedo. Es como que algo pasó por allá. Yo. El miedo horrible. Tenemos que irnos, ¿no? Hemos visitado bastantes partes, ¿no? Acá, miren abajo. Ya les había prometido en un video, un shot, de que nos íbamos a ir al bosque, ¿verdad? Como este video nos iba a quedar sin ver, tenemos que enviarlo. ¿Qué fue eso? ¿No escuchaste, ñaño? Escuché como si algo que comió ahí. Con los pasos. ¿Cómo es esta, no? Por su apoyo hemos llegado a los 32 suscriptores. Gracias por suscribirse a nuestro canal. Les tengo un secreto. De aquí, amigos, aquí según dice mi abuelita, cuando mataban a los animales, venían y enterraban aquí. Por eso es tierra aquí. Bueno, vamos. Miren arriba. Ustedes tal vez puedan ver. Arriba. No sé si puedan ver. Arriba se diferencia. No sé si son caballos o vacas. No, son Verga. Verga, vamos. Es una persona. Amigos, arriba hay una persona. Tenemos que irnos ya. Saben que mi hermano es mal hablado. Escucharon algo malo mi hermano. Y arriba podemos ver. Abajo también que hay bosque.
Si no hubiera gente, no creen que nos queramos a visitar por arriba. Bueno, vamos a ver. Amigos, vengan un rato. Como ustedes pueden ver, abajo es mi casa, ¿no? Vamos a ver allá. A esa casa. Diferencia de una, ¿cómo se llama? Ese blanquito allá. Esa es mi casa. Casa grande. Sí. Vamos. Bueno, hasta aquí hemos llegado, amigos. No olviden suscribirse, darle like a este video y espero que les haya gustado este video. Me dicen en los comentarios, les estoy leyendo y hasta la próxima.